Pys, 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 mae pys ma yn llawn nerth. Fyddwch chi dda fawr yn dro cyn i chi weld ei gwerth. Ewch i tyfu yn ei gerddi neu tollti syth o'r tun. Ond newch yn siŵr eich bod yn cael llond bol bob hyn a hyn. Mae hwnna'n cân gorau fi yn Cymraeg gan Dylan Parry o enw... O'r awydd yn cryfhau, cyrff yn cwrdd gyma gyfle i ryddhau, gadael iddyn nhw, gadael iddyn nhw gyda nhw. Helo, enw fi yw Rabia Ali, Llywydd Undeb y Myfyrwyr i Coleg Meirion Dwyfor, a hoff cân Cymraeg fi yw Fioled gan Swnami. Mae Llys Merian wedi brifo a Dafydd y gwas ddim yn iach. Mae baban yn y crud yn crio ond gafel i sgrafo Johnny bach. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fach yn berwi ar y tân, a cath wedi sgrafo Johnny bach. Jones, Coleg Llandrillo Student Union President, and today is um, Welsh Language Music Day, and uh, my favourite song is Calon Lân. That's my